Hopo. Çapa duyem ya kitaba Erebê Şemo, Hopo, dınav weşanin lisede derken. Romana Erebê Şemo ya binavi Hopo, bandora şoraşeke mezin, şoraşa Sovyeti. Behsa guherin ve guherina pergala Kurdan ya abori, civaki u siyasitke. Dve reya legerina Kurdan bo peydakırına romani de. Nimune eke ku dve bikemasi u zedeyin xo veren askırın u kandin. Be her hali xo ve jimara dve palu pişt. Da romana Hopo'yı de. Nivîskarê me yê gewre Erebê Şemo balê dikişîne ser jiyana Kurdan ya di bin sîwana hukumdariya Sovyetê de, bi taybetî jî jiyana di nav kolxozan de. Erebê Şemo bi zimanekî sade û rewan hûrguliyê jiyana kolxozan li ber çavan radixe û wêneyê têkoşîna li dijî Derebegiyê dikişîne û raberî me dike. Pirtûk Hopo, nivîskar Erebê Şemo, weşanxane lîst.